Ledang Ratu Hyang Betari. Engkén? Apa kedunas? Kedat tinggi bos. Prajani remrem, remrem jagaté. Né lantasan nyihnayang Ida Hyang Betari ayat medal. Yén suba kéto awak dadi sisia adané lan lan tangkilan. Lan dab dabang dab dabang tangkilan dab dab. Inggih, mamitang lugra matur sisip titiang Ratu. Eh, Ratu Hyang Betari ya. Dah, oke, orang jelema. Riantukan sampun galah Palungguh Ratu ayat medal, titiang sampun sayaga pacang menak Palungguh Ratu. Inggih, durusang, durusang mangwa Ratu Hyang Betari. Wari pangkajan ira. Diah Padma Yoni nrepuane. Iya. Wang sinelar walu nadeng dirah. Ori melihat. Ori mlim tejan ira Sang Hyang Kalantaka. Ori was. Ngorak sukunang raja busana pusina. Aji pangiwa sakti nrepuane. Pangadegaken Sang Hyang Brahma Kalantaka maring tengen. Brahma Sumeru maring kiwa. Sang Hyang Candi Kusuma ring jejelegan ira. Ayo, durusang, durusang, Ratu. Lampah ira. Maring sapa? Yo, Ratu, aku pilihan Ratu. Duh. Rangdanku Désak Rai. Aye titiang, titiang Ratu. Iya, to deleng-deleng ya, ya tiki pun makaya-kaya ngapa? Iya dong, Déwa Ratu. Yuk tiang ngup, bengong yuk di titiang ngedon ri sapamedal Palungguh Iratu. Ri sampune raris Palungguh Iratu medal saking Puri Agung Ratu. Yukti kabinawa pisan yen ten iwang diantuk titiang inurgamayang. Ri sat-sat Ida Hyang Durga Birawi mapleman ring Palungguh Iratu. Sang Hyang Yukti Durga ngeras-ngerasin pisan Ratu, inggih patut Ratu. Ayo amuji-muji kita. Duh, kapan titiang amuji Palungguh Iratu, wantah kasayuaktiane don titiang asapunika kawentenan Palungguh. Bener kadi kaya apa? Inggih patut pisan Ratu. Ni tingkah ira. Sakai. Inggih titiang Ratu. Sapunapi? Napi aksian Palungguh Iratu? Ati ada. Wenten napi? Wenten napi, Ratu? Kuluk to. Dan, dan keni antuk ngelingin. Nyén, nyén, nyén to, nyén to, nyén to. Ida uning benjul kén lo. Yén sing inget-ingetang bos, tunian bek sangsot. Suba ngancan. Alpaka. Bos Samur. Sapa nika, aduh? Pak, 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 Pak. Angkal aduh medek tok kita, nak bener tangkil. Jane. Ledang Ratu Hyang Betari. Engkén. Apa kedunas? Kedat dan jebos. Nya, ya cocok, nak tua ring ngedat. Meh, tua. Ais tuh. Aduh. Nah, tuh, tuh. Lesu aja. Kénten sampun Palungguh Ratu besayang ring sisia. Ledang Ida. Nyak-nyak né nyai idup dadi jelema. Kayun Ratuné. Dija ja ada unduk. Suud apa adané awak, misi awak, misi entut jeg jeriji saget suba. Aduh, ada sané mangkin sapuniki, Ratu. Duaning Ratu wikan, inan sakti driki ring dirah. Nah. Apa kalau nak? Titiang nunas. Sihir jebos titiang pang dadi nak berag, mresidang Ratu napi ten. Gedé san. Gedé san tetagih. Inggih. Mantap. Duh, kerangdanku niki rarung. Poingan nika. Inggih titiang Ratu. Aiwa kita salah punaha. Mémé nak mabenjol. Inggih, Ratu, Ratu. Nyén ngajak mabenjol-benjol sing sisia aja. Inggih, Ratu. Titiang taler asapunika, Ratu. Ban bangan titiang driki dados sisia, Ratu. Yan to ning mangkana pari Ayo, titiang Ratu. Lah kawingking, kawingking lema mangkana pangandika. Ngiring, ngiring, durus. Enak, ora sumari wonten ing bale kerja bagusan. Mamedal ugra matur sisip titiang Ratu. Medal semeng raris Palungguh Ratu kadi mangkin katangkil ngantuk titiang para sisia sareng kalih. Menawi kawénten bebaosané sarat pacang katiba ring sikian titiang. Yéning wantah dados durus-durus déning titiang ujang Ratu. Pariwara. Wantian tepung winari Yuda Neresing Sari Saturatu. Inggih, Gusti Patih. Apan garjita rituasing ulun kaya-kaya mangké. Ari sampun raris Palungguh Ratu medal katangkil ngantuk titiang mawa tulédang kayun Palungguh Ratu. Napi sané pakawi? Apa minatanian mangkana Neresing Sao? Sangkaning asih bakti para sisian mémé para sami pariwara. Inggih sayuwakti Ratu, napi malih raris para sisia. Makué mriki tangkil nunas ajah ring Palungguh Ratu. Punika ten sangkaning wantah Ratu. Ledang ring para sisia drué, mawinanipun ngaturang pangubakti ring Palungguh Ratu. Itu juga watekin bergala, bergali, pemala, pemali, tonya, jin, samar, sétan, demit, memedi sing ada bani ring mémé. Sampunang jai manusa, sadaginging jagat makasami, nyan pada ring Palungguh Ratu. Apa ning ranang kekitu? Yén dados titiang uning, sampun ning ranang. Apa anu warikanang panugrahan Hyang Betari sesuunan dalem Ida Betari Durga sané mapica ring. Puniki té sané ngawinang Palungguh Ratu sakti mawisesa kadi mangkin sangkaning wénten panugrahan Ida Betari Dalem Ratu. Pada sara dina né jani kadén Nyai. Inggih sapunapi? Uling 8 taun suba ngantosang pang. Inggih. Pang napak pertiwi gén Ida Betara sesuunan. Inggih sayuwakti. Kéwala mangkin pariwara. Inggih, titiang. Sapunapi, Ratu? Ayun méméné jagi pacang masuci-suci. Iya, Ratu. Iya, Ratu. Adius sakramas. Patut-patut pisan nika, Ratu. Sayagayang, sayagayang. Napi malih raris. Méméné. Sané mangkin rahina becik pisan, Ratu. Iya, bener. Titiang sampun sregep ring été-été. Nah. Pacang makramas, pacang masiram, sampun. Banyak bangké ngadalih. Sampun, sampun, Ratu. Getih, getih. Sampun, Ratu. Ras sampun, paru-paru ampun. Iya. Pasang-pasang sampun. Parang-parang aja jelu manis. Iya, sampun kita dulu. Iya, ning sapunika titiang wantah sairing, Ratu. Pariwara. Inggih, titiang. Wah, aja dong, aja bulan aja semau. Duh, kapan titiang duur ring Palungguh Ratu? Titiang sampun setata parek, Ratu. Uri kerem walu nateng dirah ke paraya suci laksana. Yén sampun Palungguh Ratu polih makramas, polih masiram sampun napi sakadi nak amun dong titiang Palungguh Ratu. Pak, Pak, permisi, Pak. Alah, lu ngayah, lu ngayah. Aturang, aturang, édé-édé, pasang. Lén, lén, lo, ya, tiang sampun lingsir. Ya, kantun lemah, lemah. Ngayah, ngayah, lo. sadokala samangkana. Sekian.